Good. Next. Next. Takbo. Okay, tawa kasi ng tawa eh. Go. Tawa kasi ng tawa pag nagkamali ulit. Go. Sige, sige, okay lang yan para matuto. Good. Okay lang, sige, takbo. Isa pa, Bab. Yan, daming mali, isa pa. Good. Takbo. Ayos ka agad ladder, ayos. Go. Talon mataas ha, talon mataas. Talon mataas. Bilisan mo. Bilis, diretso. Sprint. Ito ko lang. Andeng dito kapag ikaw tinamaan, makulit ka andeng dito. Go. Good. Okay, sprint na nog. Oh, next, next. Lahat na kayo. Go. Tingnan mo ko dyan. Meron si Bia. Ningneng si Bia, Ningneng. Baka tamaan niya, Ningneng. Go. Oh, ikaw pa. Tumalong ka na ba? Side. Go, Andre, go! Takbo! Depensa mo yan. Good, oh. Sige, depensa mo, sige. Nice shot. Oh, isa pa. Bon, ano Bon? Bon, buka lang, wag ka susundot, Bon. Buka lang, iwan ka na, Bon. Takbo! Bantay lang. Oh, okay. Dito na ka na, bola. Takbo sa kabila, Bab. Mamaya, tapos. Alis kayo? Sige, alis na siya. Bukas na lang siya ulit. Go! Good, Bab. Kabila, balik.
Go, Bap, kabila. Good, Bap. Push up 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo, Bap. Go, takbo. Go. Ainis, taas, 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 taas. Go. Good. Go, kabila. Nice shot. Kabila, push up 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo na. Go. Yan, go. O, kabila, takbo na. O, tira, tira kagad, tira. Good. Tulungan nyo, turuan nyo. O, kabila. Bon, tabi dyan, Bon. Good. O. Lampin Jack. O, kabila. O, push up 5. 1, 2, 3, 4, 5. Go. Okay, okay, okay. Next. O, takbo doon sa kabila. Jump shot ka agad, walang dribble. Oh. Good. Oh, go. Takbo. Oh, push up. 1, 2, 3, 4, 5. Go. Takbo doon sa kabila ha. Go! Lalakad lang. Oh. Oy, oy, sa gitna, sa gitna, sa gitna. Anong titira? Mamaya na, Nog, mamaya na, Nog, mamaya na. Takbo, takbo, kabila. Dito, dito, dito. Diyan ka na nang galing eh. Oh. Walang dribble. Go. Talon, talon, talon. Walang dribble. Hindi ko pa sinasabi. Sige, talon, talon. O, kabila. Kabila, o saan ka pupunta? Ay sinasabi ko sa'yo, hindi ka nakikinig eh. Ang kulit nito, dito. Push up, 5. Baba mo. Baba mo. Ibaba mo. 1, baba mo, go. O tuhod, ano? Bilis. Katawan ni baba mo. Okay, sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Go, no, kabila. Good. Taas mo pa, Nog. Go, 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 go. Nice shot. Go! Oh, sablay. Oy, ano? Baba mo yan, ibaba mo yan. Ibaba mo yan. Ibaba mo yan. Dalawa. Dalawa pa lang. 3. 4. 5. Unog, takbo. Ulit. Oh, kabila. Nice one.
Oh, go. Training le? Hindi. Training le? Good. Pagtas ni Lele, mag-training yan. Good. Takbo. Dito, kabila. Uy, sakit daw pa na, Wi. Pwede mo siya, patos mo, marunong ka naman. Tignan mo muna yung paa mo dun. Jump. Good. Takbo, takbo, takbo. Takbo. Oh, push up 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo. Go, Dambo. Baba. Dito na yan. Sige, ang ganda ko sinasabing ano. Sige, diretso. Sige. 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 Go, takbo. Fake, fake, fake. Doon sa account. No? Balik. Good. Oh, Ainis. Taas. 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 Oh, kabila. Fake, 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 fake. Ba, fake lang yun. Mamaya mo na ipasa. O, go. Ba, pag nakapag-fake, tsaka may papasa. Talo na, jump. Oy, baba mo yung kamay mo. Go, kabila, takbo. Fake muna. O, balik. Yan, Bap, tsaka may papasa. Good, oh. Oy, push up. Oy, may push up pa yan. Oy, may isa pa yan, ha? Tatalon pa kayo, ha? Yung pinakahuli, tatalon pa, may jump pa yan. Jump, tatalon. Yung papabutin dito sa dibdib. Oh, ganyan. Go! Bap, hindi pa nakakapag-fake, Bap, eh. Okay, isa pa, isa pa. Jumbo, angat, talon. Oh, taas mo, Kel, ganito. Ganun. Talon. 3, 4, 5. Doon sa kabila. Fake. Niya ng ano, burger. O, Bap, ikaw na ba? Bibili mo sa akin sa... Kaya ko na masamain. Uy, malis ka dyan, Kel. Pinangwari yung kamay ko, nahirapan ako mag-push up. Gay, go, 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 go. Good. Fake. Ay, fake. Fake tayo. Good. Andre, doon, sa gitna. Ainis. Yung kamay. Kamay niya. Go! Tapos makikita ito. Kaya mo ko muna umagin. Nice shot. Awi, pamoy mo muna yung burger mo. Go, kabila, kabila, kabila. Dapat pinamoy mo yung kinakain mo kanina. Oo nga. Gagi, masarap kumain pagtapos mag-practice. Good. Oh, di ba may kumain? Oh, push up, Dre. Push up. Push up, push up, push up, push up, push up, push up. Push up, go. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo. Dre, kabila. Okay, sino sa'yo ganon? Oo, ganon. Oh, jump na sa... Lima lang. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo, kabila. 50. Bap. Ayan, ano yan? Kada isang tao, papalit naman ng video. Go, Bap, takbo. Nice fake. Nice shot. Go. Go, takbo. Ay, sinabi ko siya Bap. nung nakaraan, di ba? Ano, mahina yung ano ko. Doon sa kapit Go. niya. Wala. Sabi mo mahina. Blouse, sabi mo mahina. Go, Bap. Go, Bap. Pabayaan mo yan, Bap. Go. Push up, 5. Ge. Sunto ka hakin. Takbo, Bap. Takbo na. Si Lele. Kabila. Si Lele. Bap, talon, Bap. May talon pa 5. Talon. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo. Kabila. Hindi. Lalagyan ka.
Sige. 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 Uy. Uy, game. Game. Uy, game na. Ano? Sige. O, go, takbo na. Takbo na dun sa kabila. Fake. Oh. Oy, mali. Taas. Walang titigil, taas. Ulit, taas. Bala ka, sige, mahirapan ka lalo sa ginagawa mo. Go, takbo. Good, oh, kabila. Oh, talon, jump. Oy, ayusin mo. Ano ka, dancer? Pamo, hindi na gumagano pamo. Go. Walang ipinasok, di ba? Go. Ano, push up. Oy, taas mo yan. Bilis. 2. Ano? Push up. 3. 4. 5. Takbo mo na. Di ba kung takbo? Takbo na. Oh, ano pa talon? 10. Oy, may talon pa yan, yung pinakauli. Oy, taas, dalawang tuhod. Taas, dalawang tuhod. Takbo sa kabila, Bap. Mamaya, tapos. Alis kayo? Sige, alis na siya. Bukas na lang siya ulit. Go! Good, Bap. Kabila, balik. Go, Bap, kabila. Good, Bap. Push up 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo, Bap. Go, takbo. Go. Ainis, taas. Go. Good. Go, kabila. Nice shot. Kabila, push up 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo na. Go. Yan, go. O, kabila, takbo na. O, tira kagad. Good. Turuan nyo. O, kabila. Bon, tabi dyan, Bon. Good. O. Jumping jack. O, kabila. O, push up 5. 1, 2, 3, 4, 5, go! Okay. Next. O, takbo doon sa kabila. Jump shot ka agad, walang dribble. O. Good. O, go. Takbo. O, push up. 1, 2, 3, 4, 5, go! Yung takbo doon sa kabila, ha?
Go! Lalakad lang. Oh. Uy, uy, sa gitna, sa gitna, sa gitna. Anong titira? Mamaya na, Nog. Mamaya na, Nog. Mamaya na. Takbo, takbo, kabila. Dito, dito, dito. Diyan ka na nang galing eh. Oh. Walang dribble. Go. Talon, talon, talon. Walang dribble. Hindi ko pa sinasabi. Sige, talon, talon. O, kabila. Kabila. O, saan ka pupunta? Ay, sinasabi ko sa'yo, hindi ka nakikinig eh. Ang kulit nito, dito. Push up, 5. Baba mo. Baba mo. Ibaba mo. 1. Baba mo, go. O, tuhod, ano? Bilis. Katawan ni baba mo. Okay, sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Go, no, kabila. Good. Taas mo pa, Nog. Go, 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 go. Nice shot. Go! Oh, sablay. Oy, ano? Baba mo yan, ibaba mo yan. Ibaba mo yan. Ibaba mo yan. Dalawa. Dalawa pa lang. 3. 4. 5. Unog, takbo. Ulit. Oh, kabila. Nice one. Oh, go. Hindi. Good. Good, takbo. Dito, kabila. Sakit daw paa niya, Wi. Pwede mo siya, patos mo naman, marunong ka naman mo. Tignan mo muna yung paa mo dun. Jump, good. Takbo, takbo, takbo. Takbo. Oh, push up, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo. Oh, go, Dambo. Baba. Dito na yan. Sige, ang ganda ko sinasabing ano. Sige, diretso. Sige. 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 Go, takbo. Fake, fake, fake. Doon sa account. No? Balik. Good. Oh, Ainis. Taas. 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 Oh, kabila. Fake, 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 fake. Ba, fake lang yun. Mamaya mo na ipasa. O, go. Ba, pag nakapag-fake, tsaka may papasa, talo na. Jump. Oy, baba mo yung kamay mo. Go, kabila, takbo. Fake muna. O, balik. Yan, Bab, tsaka may papasa. Good, oh. Oy, push up. Oy, may push up pa yan. Oy, miss. Oy, may isa pa yan, ha? Tatalon pa kayo. Yung pinakauli, tatalon pa. May jump pa yan. Jump, tatalon. Yung papabutin dito sa dibdib. Oh, ganyan. Go. Bab, hindi pa nakakapag-fake, Bab, eh. Okay, isa pa, isa pa. Jumbo, angat, talon. Oh, taas mo, Kel, ganito.
Ganun. Talon. 3, 4, 5. O, doon sa kabila. Hoy, Fake. pamuin niya ng ano? Burger. O, Bap, ikaw na ba? Bibili mo sa akin sa Kaya ko naman samahin eh. Uy, malis ka dyan, Kill. Pinangwari yung kamay ko. Hirapan ako mag-push up. Yan lang. Go. Good. Fake. Ay, fake. Fake tayo. Good. Andre, yun doon, sa gitna. Ainis. Yung kamay. Ano lang? Kamay niya. Kamay. Go! Pagtapos mo yung light to, kaya mo kumamoy ng burger. Nice shot. Awi, pamoy mo muna yung burger mo. Go, kabila. Dapat pinamoy mo yung kinakain mo kanina. Oo nga. Gagi masarap kumain pagtapos mag-practice. Good. Oh, di ba may kumain? Oh, push up, Dre. Push up, go. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo. Dre, kabila. Okay, sino sa'yo ganon? Oo, ganon. Oh, jump na sa... Lima lang. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo, kabila. 50. Bap. Ganyan ka. Ano yan? Kada isang tao, papalit naman ng video. Go, Bap, takbo. Nice fake. Nice shot. Go. Go, takbo. Ay, sinabi ko sa Bab. akin nung nakaraan, di ba? Ano, mahina yung ano ko. Yung doon sa kapit Go. niya. Wala. Sabi mo mahina. Wala ako sinasabi mahina. Go, Bap. Pabayaan mo yan, Bap. Go. Push up, 5. Okay. Sunto ka sa akin. Takbo, Bap. Takbo na. Kabila. Lele. Ayoko. Oo nga pa. Bap, talon, Bap. May talon pa 5. Talon. 1, 2, 3, 4, 5. Takbo. Kabila.